Nih Pathian thu kan hlawm awk dingmi cu nubu pawl ih an thulu nun ih Pathian sunloih timi thawn Pathian thu thazaang kan run la tlang ding. Pathian ṭongkam ka run siar ding. Nubu pawl ih tuikum ih an thulu Luk bung 1 cang 40 le cang 6nak te kha ka run siar ding hmasa. Mari in ka thinlung in Bawipa cu a thangṭhat. Mari in ka thinlung in Bawipa cu a thangṭhat. Filipi bung 2 ta ka run siar ve ding. Filipi bung 2 cang 8nak te kha ka run siar ding. Tangdornak thinlung a nei ih Pathian thuthlun in thinglamtah thihnak tiangin a tuar. Tangdornak thinlung a nei ih Pathian thuthlun in thinglamtah thihnak tiangin a tuar. Ca Thianghlim kan siarmi Pathian ah kan thluasuahnak in piaksak seh. Amen. Amen. Tuzan ah Thuthang ṭha run hlawm khawm awk dingah timlamnak ka rak neihmi cu hmun thum in ka ṭhen ih Mari in ka nunnak in Bawipa a thangṭhat a ti vekin Mari le Joseph le Jesuh Khrih in Pathian an sunloihnak thu kha Pathian thu thawn thazaang kan run la tlang ding. Pariat ti si, rei lo te caan kan run hmang ding. Ka rung feh cih ding. Mari ih thu hi kan zoh asile, Mari hi fala thianghlim a si ti hi Baibal in in sim ih, cucu Mari ih nunnak ah voikhat cu vancungmi a hnenah a rung lang ih, Mari in, Mari hnenah, Mari, Thlarau Thianghlim ih fa na pai ding, Thlarau Thianghlim ih fa na hring ding, tiah vancungmi in Mari kha an rung sim si. Mari a nunnak ah vancungmi in cuih thu an sim, Gabriel a hnen ih a lan ih cuih aw a theih ve te cun Mari ih a nunnak ih a thlengmi cu a thin a har a ti. Mari cun cuih thu cu a ruat ih a thin a har a ti. Asinain vancungmi cun cuih a thinharnak cu a tanta maw kan ti le, a tanta hrimhrim lo. Vancungmi cun ziang a ti? Mari, ṭih hlah aw. Tuih na hring dingmi hi Thlarau Thianghlim thawngin, Thlarau Thianghlim cahnak thawngin a si ding, tiah Mari cu a run sim. Mari ih nunnak ah kan hmuh theimi cu Judah san thuanthu ah Judah mi pawl in Suahlannak bung 22 cang 16 le Daan Piaksalnak bung 22 cang 28 le cang 29 ih kan hmuh theimi cu Judah daan hrimhrim ah nunau midang ih ham hrih lomi an sualpi a si ahcun a sualpitu in khan tangka 50, ngun tangka 50 a pe ding ih a ṭhit a ṭul. Cuih a ṭhit lo asile cu, a ṭhi ding ih kumkhua in a umpi cih ding ti kha Suahlannak sungah khan kan hmu Judah daan ah. Cumi cu Mari cu thinmang bang vansang in a um laifangah Joseph ih hnen khalah vancungmi cu a mang ah a rung lang a si. Vancungmi in cuih Mari hnen ih a lang ih rei lo te ah Joseph ih hnen khalah vancungmi cu a rung lang. Joseph, Mari cu nau ka pai ding ti kha, nau a pai ti kha Joseph in a rak theih zo tikah, ziangtin Mari hi ṭhen ka tum, ziangtin ka ṭhen thei ding ti kha Joseph in khua a ruat si. Khua a ruat ih khua a ruah zan ciah vancungmi cu a hnenah a rung thleng ih, Joseph, Mari hi na nupi ṭhit dingah ṭih hrimhrim hlah aw, a ti. Joseph ih nunnak kan zoh asile, Joseph ih a mak lawlaw a si. Baibal in kan zoh asile, Baibal in mi ṭha a timi hi Baibal ah an tam tuk lo. Asinain Joseph hi Baibal in mi ṭha a ti si. Joseph ih nun hi a mawi lawlaw ti hi hitawkah a fiang. Cucu Mari cu a thukte ṭhen a duhnak cu Mari kha ham ciami a si lo ahcun luat thei dinhmun a si. Asinain ham ciami a si ti kha an theih ahcun Mari kha thah theih dinhmun a si. Curuangah Joseph in a thukte ih ṭhen a tumnak thu cu si. Asinain vancungmi in Joseph hnenah, "Mari ṭhit dingah ṭih hrimhrim hlah," tiah vancungmi aw a theih vete ihsin a nunnak ah Mari cu vancungmi ih fial vekin a ṭhi cih a si ti kha hitawkah kan hmu thei. Joseph ih hnenah vancungmi hi vei thum a lang ih, asinain King James, Chin King James ahcun a vei linak a langnak zawngah khan Pathian a ti. Hitawkah Joseph hnenah vancungmi an rung lang tinte ihsin Joseph in vancungmi pawl ih an fialmi kha a tuah ṭheh. A pakhatnak ah Joseph ih nunnak kan hmuh theimi cu vancungmi in Mari kha ṭhit dingin a fial ih a ṭhi lohli. Cuihsin vancungmi cu a hnenah a rat vete ihsin Mari ih hrinmi Jesuh Khrih kha thah ding, Herod in a hawl ding tiah vancungmi in a sim vete ihsin Egypt ram ah tlan dingin vancungmi in a sim vete ihsin a zan zan rori in Joseph in a nu Mari le Jesuh Khrih cu a hruai ih cutin Egypt ram ah a tlan a si ti kha kan hmu thei. Joseph hin vancungmi aw a theih vete ihsin a nualnel lo, a phunciar lo. Lungawi te ihsin a thlun mai, a tuahsuak mai a si ti kha kan hmu. Cuihsin cang 19, Egypt ram ihsin, Egypt ram an va thlen hnu khalah Egypt ram ah Pathian ih vancungmi cu Joseph ih mang ah a rung lang lala. A rung lang tikah kha Israel ram ah kir thlang aw, nangmah a lo that tumtu Herod a thi zo, tiah vancungmi a rung sim. A sim vete ihsin Joseph cu a tho lala ih Egypt ram ah kir, Israel ram ah kir dingin a feh. Asinain Israel ram a luh hlan, a thlen hlan te ah Pathian in a ti hitawk zawn te ah hin Chin King James ahcun Pathian in a mang ah thu a sim bet a ti. Thu a sim bet ih Israel ram ah kir ngam, thleng ngam loin Archelaus kha, Herod ih fapa Archelaus kha siangpahrang a ṭuan lai ti kha Pathian in a sim ih, cuih a sim ruangah Israel ram ah kir thleng loin, um loin Pathian in a mang ih a sim vekin Galilee peng Nazareth khua ah khan an vung pial, an vung um a si ti kha hitawkah fiangten kan hmu thei. Hitawk ih ka run rel duhmi cu Joseph in vancungmi ih aw a theih vete ihsin a tuah ṭheh a si. Pakhat hman a el lo. A sim vek, a sim vekin zamrang theih tawkin a tuah a si ti kha Joseph ih nun ah fiangte kan hmu theimi a si. Mari ih nun kan rung lut cih ding. Mari hi Baibal sungah kan zoh asile, Baibal sungah Mari hi Mari paruk kan hmu thei. Mari paruk kan rung hmuh theimi lakah tuizan ih ka run rel dingmi cu Jesuh hringtu Mari kha si. Mari cu, Mari ih nun kan run zoh asile, Mari cu Thlarau Thianghlim ih fa ka nei ding ti a run theih tikah minung lam sinak cun ka ti zo kha a thin a har a si, a mangbang a vansang a si. Vancungmi in, Pathian in vancungmi cu a thlah ih a hnenah a rung lang tikah, "Mari, nau na pai ding," direct in a paiter cih lo. Vancungmi in Mari cu a rung bia ih, "Nau na pai ding so khu," a ti tikah, "Ziangtin so a si thei ding?" a ti. "Ziangtin so nau ka pai thei ding?" a ti. Mari ih nunnak uar um tukmi cu Luk bung 1 cang 34 ah, "Kei cu fala thianghlim ka si," a ti. Tuizan caan ah a ratu nu le pa kanmah khal sisehla ti, "Bawipa, kei cu fala thianghlim ka si, tlangval thianghlim ka si," ti hi kan ti ngam pei maw ti aw? Mari cun a nunnak ah, "Kei cu fala thianghlim ka si," ti vancungmi hnen rori khalah hin a run phuang ngam, a sinak kha a pholang ngam a si ti kha hitawkah fiangtein kan hmu thei. Tuizan caan ah fala le tlangval, nupi nupa cangpa kan nunnak ah, "Kei hi fala thianghlim ka si maw? Si lo maw?" Nupi pasal nei zo tla kan si le, kan rak neih hlan rengreng ah teh fala thianghlim kan si maw ti tla kha kan nunnak ah vun cek aw in tu i a nei hrih lo tu pawl in te, kei hi fala thianghlim ka si, tlangval thianghlim ka si ti te kan ti ngam pei maw ti hi tuizan caan ah ruah ding a um. Kei tla cu ka ti ngam lo si, Pathian hmaiah ka ti ngam lo lawlaw. Bawipa i hmaiah ka palh ti hi ka fiang tuk. Tuizan caan ah a ratu mino, fala tlangval, a si zomi cu a si zo, a liam cia zo. Sihmanhsehla, tui kan caan fangah khan, Bawipa, kei cu mi thianghlim ka si, kan ti ngam maw ti hi tuizan caan ah thazaang run pek sal ka duh. Mari i nunnak hi a ral a ṭha a si ti kha kan hmu thei. Cuihsin Mari hi a nun kan zoh tikah Thlarau Thianghlim fa a rung pai dingah cun cang 38 a rung thleng i vancungmi in a run beng awk ngau si. Vancungmi in a run bia i a run biak ah Mari in hitin a sawn, "Kei cu Bawipa i salnu ka si, na sim vekin ka parah tuah si ko seh," a ti. Cutawk zawn ciah ka parah tuah si seh a ti zawn ciah a lungkim ah khan Thlarau Thianghlim kha a sungah naute a pai cih ti kha hitawk ah fiang tein kan hmu. Cucu ziangtin kan ti thei ti le, a lung a kim, Thlarau Thianghlim hi fa na pai ding ti vancungmi in a run sim ve te sin, "Amen, siseh," a ti ve te, a sungah naute Jesuh Khrih a pai cih ti kha kan hmu thei. Cucu Elizabeth hnenah nau a pai ve tein Elizabeth i thu kha a run sim cih. Vancungmi cun, "Elizabeth kha na thei maw? Na unau Elizabeth kha nau pai thei lo ti an simmi sihmanhsehla, Pathian hrangah thil har a um lo, nau a pai a si," ti kha vancungmi in an sim ve te sin, Mari cu a tlan tur to i Zakhariah in Elizabeth te inn ah a hung leng. Elizabeth in a len ve te ihsin kan hmuh theimi cu naute kha a cang a ti si. Elizabeth in nau a rak paimi Johan a rak paimi thaw cun Mari i nunnak ah Mari a Thlarau Thianghlim fa um zo ruangah naute le naute Jesuh le Johan cu an rak tong aw zo si. Curuangah Elizabeth in ziang a ti? "Aw, ka Bawipa i nu, ziangah so keimah lam i lo len lam sawn dingmi nang i len, na hrin dingmi nang hi mi thluasuak na si, na hrin dingmi fa hi mi maksak a si ding," tiah a sim a si. Tuizan caan ah Mari i nunnak kan zoh theimi cu, "Bawipa, ka parah ziangkim si ko seh," a ti zawn ciah Thlarau Thianghlim kha a sungah a pai cih ti kha kan hmu thei. Tuizan caan ah kan nunnak ah Thlarau Thianghlim in aanan in nor lo ding, in nor hmanah pahnih khat kan si ding. Thlarau Thianghlim in hnaṭuan a duh tikah cun kanmah lam in, "Bawipa, si ko seh," kan ti zawngah khan Thlarau Thianghlim in thil ti theinak huham cahnak cu kan hnenah hna a ṭuan ding a si. Ka ti zo vekin Thlarau Thianghlim in aana i a ṭuan caan tla cu mi pahnih, bulpak caan pahnih khat te ahcun a um ṭheu. Asinain a si ringring lo, mizapi hrangah a si lo. Mizapi hrang i a ṭuan cu kan duhthlannak si. Kan duhthlannak, Bawipa, nangmah i titi, nangmah i tuahter i duhmi, ka amen, ka lungkim, kan ti zawng ciah khan Pathian i Thlarau Thianghlim kha a cangvai i Pathian thil ti theinak kha a cangvai a si ti kha Mari i nunnak ah kan hmu thei. Cuihsin hitawkah Mari i nunnak kan zoh a si le, a nun a mawi zetmi cu kan saya le tla nan run sim zo, a phunciar lo si. A phunciar lo. Joseph in zanzan ah kan feh ding, tho aw a ti khal le, Mari a phunciartu hi Baibal ah kan hmu lo. A nun a mawi ngaingai si. Nunau phunciar hi Baibal in cun a hua zet. Thufim sungah cun hitin in sim. Thufim bung 27 cang 15 ahcun, nupi phunciar pawl thawi um hnakin nupi phunciar le nikhua cen i tidai for rero kha kan Baibal in a tahṭhim. Culawng a duh tawk lo. Thufim bung 21 cang 19, nupi phunzai pawl thawi um hnakin cun nelrawn ram i um kha a ṭha sawn a ti. A duh tawk lo bet. Bung 25, cang 24 ahcun a phunzaimi nupi pawl thawi um hnakin innkel kawmte i um kha kan duh sawn a ti. Mari nunnak kan hmuh theimi cu himi pawl ah hin Mari nunnak hi a luat a si ti kan hmu. Mari hi a phungciar lo lawlaw, Joseph in tuah ding a timi pawl hi a thlun net ngo a si. Mari nun hi a mawi. Mari in zoso a rak zoh ding ti a nun ka vun zoh caan ah hin Abraham ih nupi Sarah kha a run zoh ka zum. Sarah hi nu pasal upat hmuahhmuah lak ih Bible in a run nemhnget ih Sarah ih fa nan si ding ahcun nan pasal upat uh a ti. Tulai cathiam thiam kan san tiluan a danglam tuk ih Bible lengah kan tlan nasa in ka ruat, mino tam taktak. Hitawk ah kan LCF tlai pahnih khat kan um ṭheu. Cangan thiam taktak pawl in nu le pa ziang siar lo ding thu. Ca an run ngan ṭheu ih nu le pa hmu thiam lo ding khopkhop ih ca rak share ih rak uar zet tla kan um. Bible in zirh dan si lo, leilung tlun san tiluan in fim zarh an ca ngan ngai khal sila. Kan Bible hi kannih Khristian pawl cun kan kaih dingmi si. Kan nu le kan pa hi an at le an fim si lo. Bible in na nu kha a fim ruangah upat aw a ti lo ih, na pa kha a fim ruangah upat aw a ti lo ih, a lo hringtu na nu le na pa an si ruangah upat aw a ti. Tuizan caan a run sawm aw ka duh si. Mino tamtak kan ralrin a ṭul si. Kan ṭuan ruangah nu le pa kan uk cu si lo maw? Hna kan ṭuan thei, nu le pa kan cawm thei, nu le pa lakha kan pe, nu le pa ih thulengah kan um si, nu le pa kan huam mai si. Ṭih a nung tak si, Bible leng um si, san tiluan in kan nun hi tamtak in in siatsuah si. Curuangah mino tamtak kan nun kan ralrin kha a ṭul zet a si ti kha run sawm ka duh. Hitawkah ka run ret ve ding, Mari nunnak ah khan a phunsiar lo, Pathian a ṭihzah men lawng si loin a pasal ih thu a ngai ih a pasal in tuah ding a timi pawl kha amen zetin a thlun a si ti kha kan hmu thei. Ka thu ka run tlan cih lala ding. Jesuh Khrih ih thu ka rung lut ding. Bible ka run siar zo vekin Filipi bung 2 cang 8 ah tangdornak thinlung, tangdornak thinlung thawn, tangdornak thinlung a nei ih Pathian thuthlun in thinglamtah thihnak tiangin a tuar a ti. Jesuh Khrih ih nunnak thu hi kan zoh asile a mak ngaingai si. Leilung tlunmi pawl hmuahhmuah ih an mangbangmi thu a si. Tuihsun ni khal ih kan mangbangmi thu a si. Jesuh Khrih ih thu von rel tikah minung tamtak in kan mang a bang. Cang thei hlah e, kan ti caan hi tam zet um a si. Jesuh Khrih hrangah hin thil cang thei lo um lo a si ti hi fiang tein Bible in in sim. A tuah ṭheh thei, a cang ṭheh thei, a si ṭheh thei ti hi Bible in in simmi si. Bible uk 66 kan nei ih Bible hi kan bang cio lo. Kannih Khristian mi cio cio hmanah Bible uk 66 nei lotu an um hnuai ni. Kannih hi Bible uk 66 sung kan nei ih cumi sungah hin kan Bible in a thupitmi cu Khrih hi a si. Khrih hi a si. Khrih hi kan Bible in a thupi bik ih a retmi a si. Thukham hlun san khalah, thukham thar san khalah an thupitmi hi Khrih a si ti hi Ca Thianghlim in fiang tukin a tarlang a si ti hi kan hmu. Hitawkah Jesuh Khrih ih a tuarnak ding thu hi hitin kan hmu. Jesuh Khrih hi Pathian thuthlun in tangdornak thinlung thawn thihnak tuar tiangin a ra ti hi kan hmu ih, cuih a thih hlanah Jesuh Khrih ih a mizia hi Isaiah 53 sung kan siar asile, cuih sungih ka run lak duhmi cu cang 7 le cang 7nak te kha ka run siar ta ding. An tisia zet nain thindai tein a tuar, kam khat hman a ṭong lo. Thah dingih an fehpimi tuufate bangin le a hmul meh dingih tuu bangin a kaa in ṭongkam zianghman a suah lo a ti. Jesuh Khrih hi sersiamtu le si ta. Cutluk ih sersiammi pawl ih an hrem, an vuak, an talh lai caan khalah hi Jesuh Khrih in kam khat hman a let lo. Bible kan zoh asile a mak zet ka timi cu tuiṭum study ka tuahmi ah Jesuh Khrih in sual thu hrimhrim ah hin kam khat hman a let dah lo. Ka zoh rero tikah Jesuh Khrih hi sual an puh, misual a si, an puh rero puithiam sang Herod hnen khalah, Pilate hnen khalah an thlen hmuahhmuah in Jesuh Khrih in sual thu ah hin kam khat te hman a let hngai lo. Ka ruat rero ve, a va mak ve aw ka ti. Asinain ka nun ih a rung fengmi cu Jesuh Khrih cu Baibal dang kan zoh a si le a sual maw kan ti le sual hrimhrim a thei lo, a tuah cu sim lo. Sual hrimhrim thei lomi a si. Asinain na sual an ti caan ah Jesuh Khrih in kam khat te khal a let lo. A mak lawlaw si ka ruat rero tikah Baibal nan rak baihat duh a si le Matthai bung 27 cang 12 ah khan Mangki bawipa lawng, Mangki bawipa, puithiam upa pawl le Judah mi pawl, Judah upa pawl in sual an rak puh lai caan khalah Jesuh Khrih in kam khat hman a let lo tiah kan hmu. Mark bung 14 cang 6 khalah Jesuh Khrih cu na sual, sual an rak puh. Puithiam sang pawl hnen, puithiam sang Herod hnen khalah an rak puh khalah khan kam khat te khal sual thu a let lo. Luk bung 23 cang 9 khalah sual an rak puh ih kam khat hman a let lo. Asinain Jesuh in a lehmi ṭongkam pathum kan hmu thei. Mangki bawipa in, "Nang cu Judah siangpahrang na si maw?" tiah a suh ve tein, "Sual thu an lo puh rero mi pawl hi na thei maw?" Kam khat hman let lo. Asinain, "Judah siangpahrang na si maw?" tiah a run suh ve tein, "Nangmah in na sim zo ka si," tiah a let cih a si. Cuihsin puithiam sang pawl hnen thotho ah puithiam sang pawl in cutawk ih an suh khalah, "Nang hi Pathian Fapa Messiah na si maw?" tiah puithiam sang in a sut ih, "Nangmah in na sim zo ka si," a ti. Cuihsin Herod in, Herod khal in, "Thu misual an lo puh rero mi pawl hi na thei lo maw?" Asinain Jesuh in kam khat hman a let lo. Herod hnen khalah cun Pathian ih thlahmi a si thu, cucu Jesuh Khrih in tettiin a langter. Jesuh Khrih ih nun hi a va mawi ve. Sual tep dah lo, sual hi a thei ih thei dah lo mi, sual ih thu an puh tinte in kam khat hman let lo in a umnak san cu nangmah le keimah ruang a si ko. Nangmah le keimah kan tuar dingmi pawl hmuahhmuah aiawh in van ih ummi rori so ko, leilung ah taksa nei kanmah vek minung, rilrawng thei, ṭap thei, riahsia thei dinhmun in a run san cu. Cucu Pathian in ziangtin a rak ti kan ti si le, Pathian in sual man cu thihnak a timi cu Pathian cu a ṭongkam hi amah le mah khat a el aw thei lo. Pathian dik, Pathian hmaan a si ruangah cumi cu Pathian cu amah ih ṭongkam a el awk thei lo ruangah minung kan sualnak, minung sual man cu thi ding timi cu tuah tengteng, can tengteng a ṭul ruangah hitin ka run sim ding. Baibal ih sim vekin Pathian rori cu minung ah a rung cang. Baibal in a ti. Pathian in a Fapa cu leilung ah misual rundam dingah a run thlah a ti. Tuizan caan ah curuangah so ko leilung tlun sual mi pawl in, sersiam mi pawl in na sual maw, cutin na um, khatin na um an ti lai caan ah Jesuh Khrih cu kam khat te hman sual thu ah a sim aw dah lo a si ti hi hitawk ah fiang tein kan hmu thei. Ka thu ka run khaikhawm ding. Joseph khal in a nunnak ah vancungmi Pathian ih thlahmi Gabriel a hnen ih a rung lang tinte in phunciar men loin Amen tiin a nunnak in a tikcu, a thazaang, a neihmi, a ruahnak, a thinlung zate in vancungmi ih fialmi vekin khan naute Jesuh le a nu Mary cu lamzin sangka a onnak a simnak hmun tinkim ah a fehter vivo a si ti kha Joseph ih nunnak ah kan hmu. Joseph hi thulun nun neitu a si ti hi hitawkah fiang tein kan hmu thei. Mari nunnak khalah cu thotho. Mari hi vancungmi in a run biak nawn lo hnu khalah Joseph in a hruainak nau ken thu lawngah a run bia ih culo hmuahhmuah cu vancungmi in Joseph ih kut ah a si a. Joseph in a hruainak hmuahhmuah Mary cun amen a ti, a thlun hnohno rero, a palh maw palh lo ti khal a thei lo, a thlun hnohno rero si. Mari ih nunnak khalah hin pasal thulun nun a nei a si ti hi hitawkah fiang tein kan hmu thei. Cuihsin Jesuh Khrih khal Filipi bung 2 cang 8 kan siar zo kha, tangdornak thinlung thawn Pathian thuthlun in thinglamtah thihnak tiangin a rung tuar a si. Jesuh Khrih ih tuarnak hi ka vun zoh tikah a rak men lo si. A rak men lo lawlaw si. Sual thei ih thei dah lo. Cil an phui hnik. A hmaiah an kun ih khuh an bilter aw hnik. An beng hnik. An tul hnik. A rak na lawlaw si. Cu pawl hmuahhmuah cu ai lo tein, sawn lo tein Pathian thuthlun in cumi pawl hmuahhmuah cu a tuar ṭheh a si ti kan hmu. Hitawk ih an pathum ih kan hmuhmi cu Joseph le Mari le Jesuh Khrih hin Pathian rian in, Pathian thuthlun in, Pathian ih fialmi vekin an tuah ṭheh a si ti hi hitawkah kan hmu thei. Curuangah nun ih Pathian sunlawih, ka nun in Bawipa a thangṭhat kan timi cu Pathian cu a sunglawi cia. Hitawk ih kan hmuh dan vek a si le Isaiah 48 cang 11 ahcun sunlawihnak cu keimah ih ta lawng a ti. Sunlawihnak hi zawi ta khal a si lo. Pathian in keimah ih ta lawng si a ti. Cumi cu sunlawihnak cu amah ih ta a si. Kan Pathian cu a sunglawi cia a si. Asinain nun in Pathian sunlawih timi cu Pathian thungai, Pathian thuthlun, nitin kan nunnak Pathian thu a thluntu pawl kha si. Nun in Pathian sunlawih, Pathian duhnak a thluntu pawl kha kan nun in Pathian kan sunlawih si. Pathian cu a sunglawi cia ko, asinain cuih a sunglawi ciami, a thu in fialmi pawl, a thluntu pawl khan kan nun in Pathian sunlawihnak kan langter, Pathian ropinak kan langter a si ti kha tuizan caan ah run sawm awk le thazaang run pek awk ka duhmi si. Pathian in kan zate tlunah thar in thluasuahnak in peksak seh. Amen. Amen.